Вӗсем вӗренӳре те, спортра та маттур. Ҫулсерен Чӑваш Енре хастар ҫамрӑксене, тӗрлӗ ӗҫре тӑрӑшуллӑ пулнисене стипенди парса чыслаҫҫӗ. Кӑҫал кам хушма укҫа илме тивӗҫ пулни паллӑ ӗнтӗ. 1000 стипендиатран пиллӗкӗшӗ Муркаш районӗнчи Мӑн Сӗнтӗр вӑтам шкулӗнче вӗренет. 20 ҫеккунтра ултӑ тӗвӗ ҫыхасси ҫак хӗрсемшӗн хӑнӑхнӑ япала. Вӗсен алли ку ӗҫе ӑста альпинистсенчен кая мар тӑвать. Хӗрсем тӑтӑшах районпа республика шайӗнчи ӑмӑртусене вӗрен тӗвӗлесе ҫыхма пӗлнине тӗрӗслеме ҫӳреҫҫӗ. Кунта эпӗ 17 секундра ункӑсене ҫыхрӑм. Ку ункӑ ячӗсен ку беседочный, ку рифовый, ку простой ку удавка, ку простой штык, а ку шлюпочный ятлӑ. Ҫак узелсене ҫыхни мана килте те яланах кирлӗ. Атте мана яланах мухтать, маттур ача тет. Автомат салатса пуҫтарма та ӑста хӗрсемпе каччӑсем. Мӑн Сӗнтӗр шкулӗнче пурте тенӗ пекех Игорь Семенов вӗрентекен урокӗсене те, шкул хыҫҫӑн ирттерекен кружока та хапӑлласа ҫӳреҫҫӗ. Вӑл хӗҫ-пӑшал вӑрттӑнлӑхне, пушар хуралӗн хӑйнеевӗрлӗхне тата ҫуран туризм ӑсталӑхне вӗрентет. Игорь Вячеславович ирттерекен кружоксене 5-мӗш класран ачасем ҫӳреме пуҫлаҫҫӗ. Кунта эпир ушкӑнпа ӗҫлеме вӗренетпӗр. Ку пире соревнованисенче те, олимпиадӑсенче те кирлӗ пулчӗ. Ҫавна май нумай ача техника енӗпе професси суйлать. Эпӗ, тӗслӗхрен, авиаци инженерӗ пуласшӑн. Республика Пуҫлӑхӗ ятӗнчен илекен стипендие тивӗҫме ансат мар теҫҫӗ ачасем. Кашнинех тӗплӗ суйлав тухма тивнӗ. Ытларахӑшӗ аслӑ класс тӗлне ҫеҫ хӑйсене пур енлӗн кӑтартма пултарнӑ. Арина Кольцова, калӑпӑр, ӑнӑҫлӑ вӗреннипе пӗрлех темиҫе ҫул шыравсене ҫӳрет. Юлашки хут эпир Новгород облаҫне кайнӑ. Унта эпир 10 салтаксен шӑмми-шаккисене тупса кӑларнӑ. Мана ку ӗҫ питӗ килӗшет, мӗншӗн тесен вӑл патриотизма ӳстерет. Ҫак кружоксене ҫӳренӗ май эпӗ нефтегаз енӗпе вӗренме каяс терӗм. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Расиль Мухаметов.